Living Torah is made possible by the Print House. This disc has been dedicated in loving memory of Reb Yaakov Moshe Yeager and Reb Sholem Meir New. This program has been dedicated in honor of Mendel Kugel on the occasion of his bar mitzvah by his parents. Hanukkah celebrates the deliverance of the Jewish people from oppression by the Greeks and the rededication of the Holy Temple in Jerusalem. Addressing a children's rally, the Rebbe sheds new light on its timeless message. דער ענין פון חנוכה איז דאך געווען דערפאר וואס מ'האט געוואלט רחמנא ליצלן להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך, נישט צולאזן אידן, אנהייבנדיג פון קינדער ביז ערוואקסענע און אלטע, אז מ'זאל לערנען תורה און מקיים זיין די מצוות וואס שטייט אין תורה. איז דאך דערפון פארשטאנדיג אז דאס איז געווען א גזירה, אן אלגעמיינע, אויף דער גאנצער תורה און אלע אירע מצוות, איז דאך דערפון אויכעט פארשטאנדיג אז בשעת ס'איז געווען די ניסים מיט די אלע נפלאות און תשועות מיט זאכן וואס האבן מבטל געווען די גזירה, און ס'איז געווארן דער להודות ולהלל לשמך הגדול, אויף צו לויבן און מודה זיין און דאנקען דעם אייבערשטן וואס ער האט באפרייט פון די גזירות און צוריק געגעבן די מעגליכקייט וואס יעדער איד דארף האבן, ווארום יעדער איד געהערט זיך צו דעם אייבערשטנ'ס פאלק און צום אייבערשטנ'ס ארמעי. ספעציעל אנהייבנדיג פון צבאות השם, פון קליין קינדווייז אויף, דארף דאך אויכעט זיין די אפלערנונג פארבונדן מיט גאנץ תורה און מיט אלע מצוות, ניט קוקנדיג אויף דעם וואס דאס איז פארבונדן מיט א ספעציעלע טעג וואס איז מער ניט ווי איין מאל א יאר, די ימי חנוכה. וואס ווי אלע זאכן פון תורה וואס איז געגעבן געווארן פון דעם אייבערשטן, איז דאך דא גאר אסאך וואס צו לערנען און וואס אפצולערנען זיך דערפון, איז דא אבער די הויפט זאך וואס דאס ווערט ארויסגעגעבן דורך דעם ספעציעלן נאמען וואס די טעג האבן. ווי אין די טעג פון פסח אדער שבועות אדער סוכות, אזוי אויכעט אין ימי חנוכה, וואס חנוכה איז דאך דער אפטייטש אז דעמאלט ווערט פון דאס ניי געפייערט דער בית המקדש אין אן אופן וואס מ'האט אים געמאכט צוריק ריין און הייליג, ניט קוקנדיק וואָס ס'איז געווען אַ הפסק מצד דער גזירה, און דערפאַר ווי ביי יעדער נייע זאַך, און ספּעציעל נאָך נאָך אַ גזירה, און אַ איד באַווייזט אַז ער דערשרעקט זיך ניט פאַר דער גזירה, און לערנט און פירט זיך ווי דער אייבערשטער וויל, לערנט זיין תורה און מקיים זיינע מצוות, איז דאך פארשטאנדיג אז דעמאלט האט ער א ספעציעלע פייערליכקייט און א ספעציעלע שמחה און א ספעציעלע מיט ספעציעלן כח צו טון די אלע זאכן, וואס דערפאר ווערט דאס אנגערופן בשם חנוכה, אז דעמאלט האט מען מיט א פייערליכקייט נאכאמאל געטון די אלע עניינים אין בית המקדש, און אזוי ווערט ערווארט במיוחד אז ס'קומען די חנוכה טעג, אז יעדער איד, אנהייבנדיג פון קליינע קינדער. וועט פון דאס מיט א באנייטער שמחה און מיט א באנייטער לעבעדיקייט מחנך זיין זיין הארץ און זיין קאפ און זיינע, ווי מ'האט ערשט געזאגט בפיך ובלבבך ולעשותו, זיינע רעדן און זיין טון און זיין טראכטן, אז דאס זאל אלץ זיין דורכגענומען מיט קדושה ווי דער בית המקדש, מיט הייליגקייט, ווארום ער פארבינדט דאס מיטן קאמאנדיר אין טשיף, מיטן אייבערשטן וואס האט געגעבן תורה און מצוות, און דערויף אויכעט איינגעשלאסן, ווי ער האט ערשט געזאגט אז ואהבת לרעך כמוך איז א כלל גדול בתורה, איינווירקן אויכעט אינגעלעך אויף אינגעלעך און מיידלעך אויף מיידלעך, אז זיי זאלן אויכעט אנהייבן אדער ממשיך זיין אדער פארגרעסערן זייער תורתך וחוקי רצונך, זייער לערנען דעם אייבערשטנ'ס תורה און מקיים זיין זיינע מצוות, און יעדער טאג אלס מערער און מערער, און יעדער טאג לויט דעם רוח, לויט דעם גייסט פון חנוכה, מיטנעמען פון די פייערליכקייט און פון די פרייליכקייט און פון די לעבעדיגקייט פון די חנוכה טעג אויף אלע טעג פון א גאנץ יאר, און סיי בפיך און סיי בלבבך און סיי לעשותו, סיי אין זיי אין אייער טאן און אין אייער רעדן און אין אייער טראכטן, זאלט איר זיין נרות להאיר, ווי א חנוכה ליכט וואס מאכט ליכטיג ארום זיך, און מאכט אויכעט ליכטיג אז מען גייט דורך אין גאס, זעט מען דורכן פענסטער אז דא געפינט זיך א איד וואס איז לייכט מיט אידישקייט, לייכט מיט תורתך און חוקי רצונך. די וואס דארפן מאכן א ברכה אחרונה און זיכער מאכן א ברכה אחרונה, ממשיך זיין ביתר שאת וביתר עז אין די בנין בתים בישראל, בנין אויכעט בתים, בתי תפילה ובתי תורה ובתי גמילות חסדים ובתי חבד בית יוסף יצחק ליובאוויטש, ובאופן דמוסיף והולך ואור ווי דידן נצח הולך וכובש ביז כל פינה שבעולם. איך פלעג זיך אלץ טומלען אויף פעולה זיין אין וואשינגטאן אז מען זאל אלץ טון פאר אידן, זאלן פארשפארן פעולה זיין אין וואשינגטאן, דער אייבערשטער זאל אלץ אפטון בידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה. ביי די יו ען אויך. ביי די יו ען. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מצליח זיין. מתוך שמחה וטוב לבב, בבריאת הנכונה, אסאך נחת פון דעם זון פון אלע אידן, מסתם ווייסט איר וואס ער האט געטון פאר. איך ווייס, איך ווייס, איך בין געווען דערביי ווי ער האט גערעדט דארט, און איך בין נעכטן האב איך געזעהן הערט פון אים ווי די רעבעצן עליה השלום האט משפיע געווען אויף דעם אויף דעם ענין אז ער זאל מצליח זיין, ער האט געוויזן די פאזישן וואס ער וואס די רעבעצן האט אים געגעבן, דאס האט א גרויסן רושם געמאכט. נו, אייבערשטער האט ביסט געוועזן א גוטער שליח. כ'מיין איר רעדן האט אויפגעטאן לכאורה דעם ענין, אבער דערנאך האט מען געדארפט אנקומען צו א שליח אז זאל דאס ברענגען צו דעם שופט, און דער שופט זאל זאגן אט דאס וואס מען דארף זאגן. נו, איז ער געווען, האט ער געהאט דעם שליח געהאט זכות דעם רעבן, דעם רעבן האט געהאט וועמען זיך אנצולענען. דער אייבערשטער זאל אים ווייטער העלפן ער זאל קענען משפיע זיין אויף ווייטער, אויף ער זאל קענען אויפטוהן, ער איז אזא מענטש וואס האט אסאך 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 מעגליכקייטן, און דעם רבינ'ס ברכה העלפט אסאך יעדעס מאל ווען ער גייט. אויף וויפיל ס'הענגט אפ פון מיר האט ער כפליים לתושי'. אזוי, נו, דאס איז זייער גוט, דאס איז זייער א כפליים לתושי'. ער דארף דאס אויסנוצן דורך א קב שלו. א ברכה איז א, די גמרא זאגט און די מפרשים, א ברכה פון לשון המבריך את הגפן, אז מען בענטשט און מען בענטשט אבער דערנאך דארף טאקע עמיצער איינזייען, דערנאך אקערן און דערנאך דאס קוצר פירות זיין. און כפליים איז די א גרויסע זאך, כפליים לתושי', אז דער רבי האט הייסט כפליים לתושי' איז א גרויסע זאך. זאל דער אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין כפליים טאקע לתושי'. אמן, זיין במזומן. Then I went again. Well, he said the spiritual dimension. Precious somehow. An important role that became a family. Everyone else was astonished. Mrs. Razel Rubin is a marriage and family therapist in Los Angeles, California. In the 1970s, while attending college in California, she developed a relationship with Chabad and reconnected with her Jewish roots. I was very involved in Chabad House, and I had an apartment where any young girl from college campus or wherever that had an interest in, uh, in uh, you know, coming to Chabad for a Shabbos, all stayed in my apartment. And, uh, and I felt that was really my work. I was, you know, felt like that was just what I was, what I was meant to do. And uh, I was going out and dating on Shidduchim, and nothing was happening. And I would make frequent trips to New York. By this time, I'm already 26, 27 years old. And it's really time. My first encounter with um, Chabad had been when I was had just turned 21. I was getting depressed. Everybody, you know, girls I had been Makar of years before were married with children, and uh, like, I was like, well, what exactly is uh, happening with me? And I was invited to go to New Orleans because I'd always maintained a very close relationship with the Rifkins, who had moved there. It was Week of the Jewish Woman coming up, and I was going to speak. So I, we figured it was time to really, really get it all out on, in a letter to the Rebbe and, and, and ask the Rebbe for advice, what to do here. So I figured, um, I started working on the letter, and you were always told, you don't just write a letter to the Rebbe, it's something that you work on, and every word, and you think it through, and it's a tremendous process. And I'm just about ready to give the letter in, and Rabbi Cunin had plans to go to New York, and he says, don't send the letter in. I'm going to personally hand your letter to the Rebbe. Okay, fine. So I wrote this letter, and I remember actually how it started out, you know, that this is who I am, and this is how old I am, and I work at UCLA. I actually wrote my secular job. And then I went on to say I consider my real work uh, what I do for Chabad House. And I'm looking to marry a nice Lubavitcher boy. And um, I live in Los Angeles. Should I move to New York? Should I stay in Los Angeles? Should I make frequent trips into New York? I asked the Rebbe for a bracha. So I flew off to New Orleans, Rabbi Cunin flew off to New York, and I took some crazy night flight with stopovers, whatever, and I'm asleep in the Rifkin house. Bluma comes banging on my door, wake up! Rabbi Cunin's on the phone, and I don't know, he and Rabbi Stillman, they're screaming, I don't know what, some letter, some answer, I don't know. And I'm like, what? I'm half asleep. I pick up the phone, Rabbi Cunin couldn't even, he couldn't even talk straight. What's he saying? That letter you sent in, the, the Rebbe answered on every word of that letter. And he went through with me what the, he said, and the Rebbe didn't let the letter, well, did not give the letter back. The Rebbe said he's keeping the letter, but we wrote down everything the Rebbe wrote. Okay, what did the Rebbe write? So I wrote that my secular job, the Rebbe crossed out secular, and he wrote in the margins, healing the souls of children is shlichus too. And then I wrote that I was looking for a nice Lubavitcher boy, crossed out Lubavitch, and he writes in the margins, it could be that the person she will marry does not know he's a Lubavitcher chassid. Aber zeha schusa, I don't remember the wording in, in Yiddish, but in her schus, he will come to realize either he's a Lubavitcher or whatever. And then the Rebbe said, make sure that he's a Balmidas Taivas and a Yiras Shemayim. Then when I wrote Move to New York, the Rebbe crossed out Move to New York and wrote Stay in Los Angeles. He circled Stay in Los Angeles, and that was the answer that came out. So a few months later, um, my husband was shadchan to me, and um, he wasn't a Lubavitcher. But at this point, we were already looking outside Lubavitch. The Rebbe said, look outside of Lubavitch. And I tell him about this answer. And he turned white. And uh, he said, uh, I have to tell you something. I'm like, what? He says, I have smicha from Rav Moshe Feinstein. And in my smicha, at the end of the smicha that Rav Moshe wrote, he said, I would like to mention special by this person that he's a Baal Midas Taivas and a Yiras Shemayim. So we figured it was Bashert to get married. and Baruch Hashem, we did. With materials from the Living Archive, established by the Rohr Family Foundation. Video collection preserved by Benjamin Federman in tribute to his parents.